Yang ada pun ini saja. Tea time. So, minum ini aja lah. Kalau rajin pergi Imago lagi lah. Kalau rajin. Kita jumpa lagi di next vlog. Oke, vlog hari ini mau beli ini apa nih? Adapter. Saya tutup kejap lagi untuk saya punya alat untuk vlogging lah. Sekarang nih saya punya tangan pegang di handphone. So alat yang saya bawa ini yang inilah. Saya ada beli ini apa namanya? Tripod, holder untuk handphone ini, dan mic. So mic nih kabel ya, yang ini kepala dia macam ini, dan ujung pun yang so ini sambungkan kita punya telepon. Tapi teman-teman saya guna telepon vlogging guna iPhone, so dia punya mic input tu tidak masuk, tidak sama dengan yang ini. So saya ada beli ini adapter, ini masuk dekat iPhone, dan yang ini cukup dekat itu apalah yang bila saya coba dekat try lah, saya try yang ini mic yang saya ada beli ini mic, dapat saya buka dulu mic ini. So audio jack dia tidak berfungsi yang ini. So vlog nih kita pasal yang ini saja. Saya mau beli ini, so saya mau pergi KK, sama ada saya singgah dekat 1B, CP, Center Point ataupun Karamunsin. So jom. Oke, sekarang saya masih di area tapi sekarang jam 4 kita ambil order dari dekat Domino. Jom. Oke, sampai. Ready for pick up, tapi tunggu lebih 20 menit. First time beli kan gini kan, jakun sedikit. First try. Pilih mana tuh? Ini. Yes. This one. Okay lah. Saya try yang pertama. Kita buka ini. Celup ya. Langsung. Dia punya mayonis pun sedap. Next kita try yang 3 ini lagi lah. Sedap. Dua kita try ini. Tahu apa? Ayam kali. Kira kita. Yang penting dia punya pizza nih, mayonis sedap. Ayam kan cuma ada rasa sama. Ayam ada kan dia akan dicampur dekat dia punya tepung. Bisa mau kenal pasti dia punya rasa sebenarnya. Oh sedap. Next. Ini panjang, tapi kita ambil sedikit saja. Oh please. Putar, makan. Oke, kita sudah sampai dekat Karamunsin.
tadi tidak jadi singgah dekat Wandi sebab hari itu ada pergi sana, so males pergi sana lah, terus pergi Karamanli. Jadi barang yang kita mau cari itu yang ini, kita cari yang apalah harap di sini adalah jual itu yang seharap. Oke, jom kita keluar. Masuk dalam Pasang Mas. Oke, tadi sudah cari kabel untuk iPhone itu, audio, jack audio. Tapi tingkat bawah nih kita try naik atas pula. Cari bagian atas kalau ada, bisa juga cari kabel untuk iPhone. Cerewet. Masih banyak kedai yang tutup lah. So kita masuk dekat kedai MSI. Kebanyakan macam kedai gaming nih. Kedai telepon pun ada, jual telepon. So tujuan datang sini cari itu kabel dan kabel. Oh, bising dalam nih. Music kuat, vlogging dan terus vlogging. Jom harap-harap jumpa di sini. Let's go. Oke, tadi pun sana tiada, masa cari tempat lain. Jom. Oke. Penat juga around dekat Karamun sini. Satu tempat pun tiada jual tuh apa nih, kabel converter untuk mic. Yang ada pun ini saja, key time. So minum ini aja lah. Kalau rajin di Imago lagi lah. Kalau rajin. Next kita pergi Imago, cari di sini. Kalau tidak juga balik. If you haven't passed the car, please press the Oke, sudah sampai. Sambil itu kita vlogging sedikit dekat Imago nih. Banyak kereta juga di sini. So maksudnya sekarang masa PKPB ini ramai orang sudah turun mall. Di Imago pun tiada, paksa kita cari dekat beli online. Beli online saja guys, beli online saja. Malah sudah round. Ada pun tidak sesuai. Dia untuk headphone, earphone. Dia bukan untuk mic. Ini kita balik dipakai. Satu kedai itu kedai Apple, nama kedai itu Switch. Itu pun tutup. Tidak tahu dia tutup awal ke atau masih tutup. So masih PT kan? Mungkin dia masih tutup. Tapi kedai lain sudah buka. Jadi paksalah kita beli online saja ya untuk audio nih. Oke, sampai sini saja vlog untuk hari ini. Sebelum itu jangan lupa subscribe saya punya channel. Kalau boleh tekan button lonceng tuh, oke?